Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Sou, d'Marie schléift elo endlech. Hatt hat haut e puer Problemer fir anzeschlofen. Jo, hatt war haut de ganzen Dag e bëssen nervös, och an der Crèche, huet d'Jeannine mer erzielt. Ech hoffen, hatt gëtt net krank, elo sou just virun der Vakanz. Nee, ech mengen hatt war haut net genuch dobaussen. Waars du net mat him op der Spillplaz? Nee, ech war haut um 4 Auer an d'Crèche sichen an duerno ware mir nach beim Isabelle fir e puer Saache fir d'Vakanz sichen ze goen. Mir hunn nach zesummen e Kaffi gedronk an duerno war et ze spéit fir op d'Spillplaz oder an de Park ze goen. Du has awer nach Zäit fir an de Buttek ze goen. Jo, mir waren nach am Supermarché an duerno direkt heem. An du, has du vill Aarbecht? Jo, ech war haut e bësse spéit um Büro. Ech war jo och nach op der Post an um Passbüro. Am Nomëtteg hat ech eng Reunioun um Ministère wéinst deem neie Projet an duerno war ech nach mam Michel um Chantier. E grousse Programm fir e kuerzen Nomëtteg. Et gëtt wierklech Zäit fir Vakanz.